Nā parau e hā nō te moana Hiva, te aroha ia rahi, ʻia ora na. ʻIa au i te mau tuatāpaparaʻa, ʻua patahia te hōhoʻa teata mātāmua nō te ao nei, i mua i te huiraʻatira, i te ʻoire nō Pari, i te 28 nō Tītema, matahiti 1845. E vaʻu hōhoʻa vāvā, e mau hōhoʻa vāvā noa rā. Tē haʻamanaʻo ra tātou i te mau hōhoʻa vāvā nō te oraraʻa o Ietu, te mau hōhoʻa o Charlie Chaplin, Charlot, tō Laurel e ʻo Hardy. I te ʻōmuaraʻa nō te mau matahiti 1930, i reira te haʻamataraʻahia te pata i te mau hōhoʻa paraparau. Haere noa atu ai te ʻūʻanaraʻa nō te hōhoʻa paraparau i te haʻapararehia nā te ao nei. I taua atoʻa mau matahiti ra, tē ʻimi ra te mau taiete rarahi nō Marite i te mau ʻāʻamu e au ʻia tāvirihia, ʻia haʻapararehia. Tae noa atu ai hoʻi ia te mau hōhoʻa nō te mau cowboy, e te mau ʻInitia, mai iā Charles Starrett, Roy Rogers mā, e ʻaore rā te mau hōhoʻa tamaʻi, te mau hōhoʻa nō roto mai te Pīpīria. Tē hinaʻaro atoʻa ra te mau taiete i te mau hōhoʻa e ʻāfaʻi atu i te feiā mātaʻitaʻi, nā roto i te mau uru rāʻau nō ʻĀfirita, nō te fārerei iā Tarzan, iā Jane, e terā ʻurī taʻata ʻo Cheetah. ʻUa tae atoʻa te manaʻo o te mau taiete, ʻia tāviri i te hōhoʻa nō te tahi mau ʻohipa e tupu i roto i te mau fenua pārataito nō te moana Pātitifā. Ei ʻāʻamu rā, ei ʻāʻamu rā nō te reira. E noa atu ē, ʻua pāpaʻi te tāparau farāni ra, ʻo Jules Verne, i tāna Révolte de la Bounty, i te matahiti 1879, e noa atu ē, e tāparau farāni tuʻiroʻo ʻo Jules Verne, tuʻiroʻo. ʻAita tāna puta i tāuʻa-rahi-hia i roto i te mau taiete tāviri hōhoʻa. ʻIa au rā i tā mātou mau tuatāpaparaʻa, ʻua tāvirihia te hōhoʻa mātāmua nō te Bounty i te matahiti, ʻaore maitaʻi, 1916, e te taʻata ʻAuterāria ra ʻo Raymond Longford. E nāna iho i pāpaʻi i tāna ʻāʻamu nō te Bounty. E au ra ē, ʻaita i rahi te toetoe. I te matahiti 1931, e piti nau taʻata Marite, ʻo James Norman Hall e ʻo Charles Nordhoff, tei tere roa mai i Tahiti nei, i te roaraʻa e ono ʻāvaʻe tō rāua ia pāpaʻi ʻāmuiraʻa i te ʻāʻamu ra, Mutiny on the Bounty, ʻoia hoʻi, ʻōrureraʻa i niʻa i te Bounty. Nehenehe e piahia i te matahiti 1932, ʻua haʻamata teie ʻāʻamu i te ʻatutu nā te ao nei. ʻEita e maoro, e riro teie puta tā Hall e Nordhoff ei puta hoʻo-rahi-hia nā Marite, nā ʻEuropa, e nā te ao tāʻatoʻa nei. ʻUa ʻite te taiete tāviri hōhoʻa ra ʻo Metro Goldwyn Mayer ē, teie te ʻāʻamu e faʻaʻī i te ʻāfata a te taiete i te ʻauro e te ʻārio. Hoʻo mai ra te MGM i te mana tāviriraʻa i taua ʻāʻamu ra nō Bounty, iā Hall e iā Nordhoff. I te matahiti 1934, i haʻamata ai te tāviriraʻa hōhoʻa i Tahiti nei. E, tāpeʻa maitaʻi terā iʻoa, ʻo Clark Gable tei haʻuti i te tiʻaraʻa o Fletcher Christian, e nā Charles Logsdon i haʻuti iā William Bligh. I taua matahiti 1935 ra, rave rahi tuhaʻa o taua hōhoʻa ra tei tāvirihia i roto i te ʻōʻoʻa nō tāone aʻera. E ʻua faʻatae-roa-hia mai te tahi pahī mai iā Bounty iho ā te hāmaniraʻa. Te vāhi vivi noa, ʻaita paʻi e manureva i terā ra tau, nō te faʻahoʻi i te mau hōhoʻa i tāvirihia, te mau rīpene tāvirihia i Tahiti nei, ʻia rapaʻauhia i Tarafonia. E inaha, rave rahi mau peru hōhoʻa tei ʻino, haumi, e tei māuʻa. Nō te faʻaʻati-roa-raʻa rā i te hōhoʻa, tei roto ia i te tahi ʻōʻoʻa nō Tarafonia, fenua Marite, Californie, tē tāviri-faʻahou-raʻa-hia te toe. Noa atu ā rā teie mau fifi, rave rahi mau rē tei roaʻa mai i te hōhoʻa mātāmua nō te Bounty. ʻIa tae tātou i te mau matahiti 1950, tē ʻore atu ra te mau hōhoʻa ʻereʻere ʻuoʻuo. E tē rahi mai ra te mau hōhoʻa pēnihia, Technicolor, Eastmancolor. ʻEiaha hoʻi ia tātou e māere mai te mea ē, i muri mai i te tamaʻi rahi 39 e 45, rave rahi mau hōhoʻa tamaʻi tei tāvirihia i Pātitifā nei. E inaha, Tē hiti faʻahou mai ra te parau nō te tāviri faʻahouraʻa i te ʻāʻamu nō te bounty. Nā teie ā taiete, te MGM, i tāviri faʻahou i te hōhoʻa o te bounty i Tahiti nei, i te matahiti 1961. Te auraʻa ra, ʻa 56 aʻenei ia matahiti. 56. Te ora ia o Tahiti e o Papeʻete, i te oraraʻa hau e te pirihaʻo ʻore. Noa atu ā paʻi ia ē, piti matahiti nā mua atu, ʻua haruhia ʻo Pouānaʻa ʻĀʻoʻopa, e ʻua ʻāfaʻihia atu i te fare ʻāuri i Farāni. I taua matahiti 1961 ra, ʻua ʻāvarihia-atoʻa-hia te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. E haʻamata mai hoʻi ia te rātere i te rahi mai i te fenua. E tiʻa rā ʻia parau ē, ʻa tāvirihia ai te hōhoʻa ra Mutiny on the Bounty i Tahiti nei i taua matahiti 1961 ra, e au ra ē, ʻua niʻiniʻihia mai, ʻua māniʻihia mai te moni i niʻa i teie fenua. 200 mirioni farāne nō terā tau, taiʻo hoʻi ia tātou ē, ʻua piri i te 2 miriā i tā tātou moni i teie mahana. Tei haʻamāuʻahia e te taiete MGM nō te hōhoʻa o te bounty. Te vāhi pāpū. I te ʻāvariraʻahia te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā i taua matahiti 1961 ra, te tāviriraʻahia te hōhoʻa o te bounty, e te pataraʻahia taua hōhoʻa ra nā te ao e i Tahiti nei, i te matahiti 1962, tei te ʻōmuaraʻa o Pōrīnetia nō te hōʻē tau, e faʻatāhuri roa i tōna paraha, inaha, ʻo te ʻōmuaraʻa teie nō te ʻārepurepuraʻa o te ʻimiraʻa faufaʻa hou te vāvāʻia rahi, e piti matahiti i muri iho, ʻoia hoʻi, te haʻamauraʻahia te CEP i Pōrīnetia nei. Pūʻoiraʻa ananahi, pārahi ana. ʻIa ora na.